أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kom dabitid, avan ki nou koumanse, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou protez nou kont sa maladi la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou pou nou kapav reazir dan enn bon fason fas a ninport ki dekre ki li finn dekrete pou nou. Soura ki nou ena avek nou azordi, se Souratul Asr. Yer nou finn aprann konsernan Souratul Takathur. E Souratul Takathur, se enn soura kot Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou, nou priorite prinsipal se kwa, e ki danze ena kan nou bliye sa priorite la pou lager, pou lite pou gagn dunya. E ki danze ena kan sa lalit pou gagn dunya la devie nou depi nou priorite prinsipal. Souratul Asr, se enn lot gran soura ankor, malgre ki li ena zis trwa ayat, me so signifikasion li extrememan, extrememan profon. Sa soura la, se enn soura ki finn revele avan ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer hijra, enn soura ki finn revele dan Makka, dan bann premie lane mision Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ena sertin bann oulama, ena sertin bann mufassirin, zot dir ki sa soura la, se enn soura madaniya, ki revele apre hijra, me lopinion ki predominan, se ki sa soura la, se enn soura makkiya. Dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn enn leson a bann dimoun, a insan, e anmemtan form leker, form aqida, konsepsion, ideolozi bann mizilman konsernan realite nou lavi lor later. Konsernan kouma eski nou get sikse, ki ete sikse. Konsernan nou lobzektif lor later. Dan sa soura la, dan soura Al-Asr, malgre ki li tipti, malgre ki li ena zis trwa ayat, se enn soura ki rezim rol insan lor later. Enn soura ki rezime kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou. Nou pou lir enn de bann paragraf ki mansione dan sertin bann tafsir konsernan sa soura la. Alor, enn parmi bann mufassirin dir, في هذه السورة الصغيرة يتمثل منهج كامل للحياة البشرية كما يريدها الإسلام. Dan sa ti soura la, dan sa ti soura la, le prinsip, manhaj, fason de fer pou limanite, pou lavi imaniter, Allah subhanahu wa ta'ala, li explik sa klerman dan sa soura la. وتبرز معالم التصور الإيماني بحقيقته الكبيرة الشاملة في أوضح وأدق صورة. E dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala, li montre, li fer paret ki ete iman, realite iman, sa grander la, sa vastete ki iman ete la, Allah subhanahu wa ta'ala, li rezim sa dan bann parol pli presi, pli kler ki kapav ena dan sa soura la. إنها تضع الدستور الإسلامي كله في كلمات قصار، وتصف الأمة المسلمة حقيقتها ووظيفتها في آية واحدة. E sa soura la, li met konstitision islamik. Li finn met sa dostour, sa konstitision islamik la net, sa filozofi islamik la net, dan bann tipti mo, e sa soura la, dan enn sel ayat, li finn dekrir loumma, lanasion mizilmann. Alor, nou kontigne, li dir, والحقيقة الضخمة التي تقررها هذه السورة بمجموعها هي هذه. E sa verite, sa realite, gran realite ki sa soura la pe explike, li ainsi. إنه على امتداد الزمان في جميع الأعصار. Realite la, se kwa? Se dan tou letan ki finn existe. Depi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre Adam alayhis salam ziska zour Qiyama. وامتداد الإنسان في جميع الأدهار. E tou sa dimoun, tou sa zenerasion ki finn existe, savedir ninport ki plas, ninport ki lepok, ninport ki landrwa, ليس هناك إلا منهج واحد رابح وطريق واحد ناج. Pena okenn sistem, pena okenn akida, pena okenn konsepsion, pena okenn fason fer, exsepte enn sel ki profitab, enn sel semin ki amenn ver sikse. Ki semin sa? Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala explike dan Suratul Asr. Imam Shafi'i, rahimahullah, pou montre nou valer de sa soura la e profonder ki ena ladan, li dir, لو فكر الناس في هذه السورة لكفتهم. Si bann dimoun ti reflesi vreman lor Suratul Asr, lor sa soura la, sa ti pou sifi pou zot. Si nou ti reflesi, nou ti medite lor Soura Al-Asr, sa ti pou sifi pou nou, pou fer nou konpran nou realite lor later, ki fer nou lor later, pou fer nou modle nou lavi dan enn fason ki fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. Dan enn hadith ki trouv dan At-Tabarani, كان الرجلان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إذا التقيا لم يفترقا حتى يقرأ أحدهما على الآخر والعصر إن الإنسان لفي خسر ثم يسلم أحدهما على الآخر. Dan lepok di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan de konpagnon ti pe zwenn, oubien pa ti ena okenn konpagnon, okenn de dimoun ki zwenn dan sa lepok la, exsepte ki kan zot pa separe, kan zot zwenn, zot pa separe, ziska ki enn parmi ladan, li lir Soura Al-Asr, e answit la zot fer salam, zot ale. Kifer? لقد كانا يتعاهدان على هذا الدستور الإلهي. Zot ti pe pran langazman, zot ti pe rapel zot mem lor sa konstitision divinn la. يتعاهدان على الإيمان والصلاح. Zot ti pe pran langazman ant zot, ant sa de la, lor iman e lor reform, lor sanzman ki bizin ena. ويتعاهدان على التواصي بالحق والتواصي بالصبر. Zot ti pe pran langazman ant zot pou kontign propaz laverite, pou kontign konsey enn a lot lor laverite e lapasians. ويتعاهدان على أنهما حارسان لهذا الدستور. E zot ti pe pran langazman ki zot pou prezerv sa konstitision la. ويتعاهدان على أنهما من هذه الأمة القائمة على هذا الدستور. E zot ti pe pran langazman, zot ti pe rapel zot mem ki zot form parti dan sa umma ki finn debout lor sa dostour la. Ki finn debout lor sa mod de vi la, lor sa konsepsion la, lor sa akida la. Frer an Islam, ser an Islam, sa soura la, gran soura de par so profonder, so signifikasion, par mesaz ki li amene, malgre ki li peti an term kantite ayat, kantite mo ki ena ladan. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والعصر، والعصر, wa servi dan Koran oubien dan langaz arab pou vedir serman. Enn parmi bann signifikasion de lalfabe wa, se serman. والعصر, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer serman lor al-asr. Ena plizier bann signifikasion ki bann mufassirin finn done pou al-asr. Me signifikasion ki pli zis, se al-asr isi vedir letan an zeneral. Letan an zeneral, se al-asr. Kan Allah subhanahu wa ta'ala fer serman dan Koran, dayer plizier plas dan Koran Allah fer serman, ena de benefis serman dan Koran. Ena enn kiksoz ki nou apel al-muqsamu bihi. Al-muqsamu bihi. Serman se qasam. Qasam. Al-muqsamu bihi, se sa kiksoz ki Allah finn fer serman lor sa la. Par exanp, isi, Allah finn fer serman lor letan, lor asr, wal asr. Donk, al asr, se al muqsamu bihi. Answit, deziem, se al muqsamu alayhi. Informasion ki vinn apre serman. Par exanp, fer koumadir mo dir, mwa, mo pa finn koz manti. Mo pe donn enn informasion, mo pa finn koz manti. Mo fer enn serman, mo dir, wallahi, mo pa finn koz manti. Isi, Allah, se al-muqsamu bihi, mo pa finn koz manti, se al-muqsamu alayhi. Al-muqsamu alayhi. Ki de benefis serman ena? Premie benefis, al-muqsamu bihi, kan nou fer serman, al-muqsamu bihi, nou pe montre linportans, nou pe montre valer de sa muqsamu bihi la. Sa premie. Nou pe montre grander, valer, linportans oubien gravite de sa muqsamu bihi. Akoz sa ki nou insan, nou pa gagn drwa fer serman lor ninport kisannla apar Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer serman zis lor Allah. Nou pa fer serman lor enn lot apar Allah, parski nou pa gagn drwa donn valer, donn loner, donn grander, parey kouma Allah, enn lot apar Allah. Nou pa gagn drwa. Me par kont, Allah, li, li fer serman lor seki li oule dan so kreasion. Donk, isi, kan Allah pe dir wal asri, al-muqsamu bihi, se al-asr, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre valer e linportans letan. E deziem benefis serman, se met lanfaz lor al-muqsamu alayhi. Par exanp, mo dir, mo pa'nn koz manti. Enn parol ki mo dir, kan mo pe dir, wallahi, mo pa'nn koz manti, mo pe met lanfaz lor mo pa'nn koz manti. Mo pe met lanfaz lor mo pa finn koz manti. Right. Isi dan sa soura la, kan Allah pe dir wal asri, nou finn dir al-muqsamu bihi, se al-asr, Allah pe montre valer e linportans letan. Al-muqsamu alayhi, innal insana lafi khusr, Allah pe met lanfaz lor innal insana lafi khusr. Mintnan, Allah subhanahu wa ta'ala fer serman lor letan, e nou dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa soura la, o komansman, dan lintrodiksion sa soura la, nou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pe definir lobzektif insan lor later. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe definir bann prinsip islamik, vizion islamik ki enn dimoun bizin ena. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe definir sa semin, sa semin drwat la, semin ki pou amenn nou ver sikse la. E Allah subhanahu wa ta'ala fer serman lor letan. Enn indikasion pou dir nou ki sa lobzektif la, li realize atraver letan. Enn de bann pli gran resours ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Enn de bann pli gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, letan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith ki trouv dan Bukhari, "Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." De faver. De faver ki boukou dimoun gagn anbete, pa konn servi sa de faver la, lasante e letan lib. Parski ki fer? Ki fer? Letan, nou pa aste letan. Akoz sa ki nou pa konn valer letan. Nou pa pey nanye an retour pou nou gagn letan. Akoz sa ki nou pa konn valer letan. Si nou ti ena pou aste letan, la nou ti pou konpran enn tigit, enn ti lide valer letan. Koumsa mem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith ki dan Tirmidhi, "La tazulu qadama abdin yawm al-qiyamah." Enn serviter so lipie pa pou bouze zour qiyama. Vedir kan li prezant devan Allah, li ena pou rann kont. Apre sa, lerla li pou bouze, li pou al dan lezot letap. Hatta yus'alu an, ziska ki li et kestione konsernan umrihi, so letan ki li finn gagne pou viv lor later, fima afnahu, kouma li depans sa letan la. Allah subhanahu wa ta'ala finn akord nou enn dele pou nou viv lor later, Allah Ta'ala pou kestionn nou konsernan sa letan, 30, 40, 50, 60, 70 bann ane la, kouma eski nou finn depans sa letan la? Wa an ilmihi fima fa'al, e konsernan so konesans ki li finn gagne, ki li finn fer avek sa? وعن ماله من أين اكتسبه وفيم أنفقه. E konsernan so larzan, kouma linn gagn sa larzan la, e kouma linn depans sa larzan la. وعن جسمه فيما أبلاه. E konsernan so lekor, kouma li finn fini sa lekor la, vedir ki bann aksion ki li finn fer lor later. Letan, عن عمره فيما أفناه, konsernan so letan, kouma linn pas sa letan la, kouma linn pas sa letan la lor later. Donk, frer an Islam, ser an Islam, letan, li enn resours extraordiner, me ki nou pa arive konpran so valer. Ena boukou bann parol depi bann sahaba, bann tabi'in, depi bann salaf konsernan valer letan. Enn parmi ladan: ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت شمسه نقص فيه أجلي ولم يزدد فيه عملي. Mo pa regrete, mo pena okenn regre kouma regre ki mo ena enn zour ki soley finn kouse. Kan zour la inn traverse, نقص فيه أجلي, letan ki Allah finn donn mwa pou viv lor later inn diminie. ولم يزدد فيه عملي, me selman mo aksion pa'nn ogmante dan sa zour la. Al-Hasan Al-Basri, rahimahullah, enn tabi'in, li dir: يا ابن آدم, o zanfan Adam, إنما أنت أيام, sertennman twa, to koumadir bann zour. فإن ذهب يوم ذهب بعضك, kan enn zour finn traverse, enn parti dan twa ki'nn ale la. Abdurrahman ibn al-Mahdi, rahimahullah, gran muhaddith, li koz konsernan so profeser ki apel Hammad ibn Salama. Li dir: إذا قيل لحماد إنك تموت غدا ما قدر أن يزيد في العمل شيئا. ما قدر أن يزيد في العمل شيئا. Si ti pou dir avek Hammad ibn Salama ki, "O Hammad, demin to pe mor la," Hammad pa ti pou kapav azout nanye dan sa bann aksion ki li deza pe fer. Kifer? Parski li deza pe depans so letan net dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. So letan net, li deza pe depans li dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Li pe konn servi so letan. Imam Abu Yusuf, gran zelev de Imam Abu Hanifa, so zelev ki apel Ibrahim ibn al-Jarrah, li dir: مرض أبو يوسف فأتيته أعوده فوجدته مغمى عليه. Abu Yusuf, rahimahullah, finn malad, mo'nn al rann li vizit, mo'nn trouv li tom san konesans. Sinon so maladi ti grav. فلما أفاق قال لي. Kan Imam Abu Yusuf finn leve, li finn dir mwa. Ki zot panse, frer an Islam, ser an Islam? Imam Abu Yusuf, li'nn malad, sitan li'nn malad, li'nn tom san konesans, kan li'nn leve, ki nou pe panse la, Abu Yusuf pe kapav dir avek so zelev Ibrahim ibn al-Jarrah ki vinn rann li vizit? Ki kiksoz nou kapav pe panse? E la, parmi nou kapav dir, be, petet Imam Abu Yusuf pe dir li, "O Ibrahim ibn al-Jarrah, mo pe soufer, fer inpe dwa pou mwa, pa fasil sa malad la, petet mo pe kit twa, mo pe ale aster." Bann parol koumsa. Ki Imam Abu Yusuf dir? "يا إبراهيم، ما تقول في مسألة؟" Li dir li, "O Ibrahim, ki to panse dan tel mas'ala?" Ibrahim dir li, "في مثل هذه الحالة؟" Ibrahim dir li, "O Imam Abu Yusuf, dan sa halat ki ou ete la osi, ou ankor pe koz ilm, ou ankor pe koz din?" قال: "ولا بأس بذلك." Imam Abu Yusuf dir, "Be, pena nanye ladan. ندرس, nou aprann, لعله ينجو به ناج, petet ki sa konesans la, mem ki mwa, mo'nn malad dan enn fason ki mo pe al mor, me kapav enn dimoun benefisie avek sa." ثم قال, answit li dir, "يا إبراهيم، أيهما أفضل في رمي الجمار؟" Ki kestion li pe poz Ibrahim ibn al-Jarrah pandan ki li dan enn sitiasion parey? "O Ibrahim, ki kiksoz ki meyer pou al bat jamarat? أن يرميها ماشيا أو راكبا, eski li al bat jamarat an marsan oubien lor enn montir?" Alor, sa se enn mas'ala fiqhiya, li pa tro aplikab de nos jours, parski bann dimoun nepli al bat jamarat lor montir, me selman touzour Imam Abu Yusuf dir, "أما ما كان يقف عنده للدعاء فالأفضل أن يرميه ماشيا." Si li pou dimann dwa apre ki li bat jamarat, meyer li marse, li ale. "أما ما كان لا يقف عنده فالأفضل أن يرميه راكبا." E si li pa pou arete pou dimann dwa, meyer li met li li al bat li lor so montir. Zis pou faida, pou zis benefis. Kan Ibrahim ibn al-Jarrah finn leve, ثم قمت من عنده, kan linn leve pou ale, فلما بلغت باب داره, kan mo'nn ariv kot divan laport so lakaz, سمعت الصراخ عليه وإذا هو قد مات. Mo finn tann sarrakh, son ki enn dimoun fer kan so roh pe sorti, e Imam Abu Yusuf finn mor, رحمه الله تعالى. Sa bann gran imam ki finn mark listwar. Nou bann anset, nou bann lexanp, nou bann model. Mem dernie minit, dernie segonn ki li pe fer lor dounia, li ankor pe partaz lakonesans islamik. E get ki li dir, mem ki nou, nou pa pou benefisie, petet enn dimoun, petet enn dimoun pou benefisie avek sa. E konbien dimoun, apre lamor de Imam Abu Yusuf, konbien bann ane, santenn bann ane, dimoun inn al fer haj lor montir, sa fatwa de Imam Abu Yusuf la finn benefisie, finn benefisie bann dimoun. Donk, Allah Taala pe montre nou linportans letan, والعصر, Allah pe fer serman lor letan, pou montre nou linportans letan, e anmemtan, se enn leson pou nou, pou ki nou benefisie maximum, maximum avek letan ki Allah Taala finn donn nou. E pou sa, nou bizin konn nou bann priorite. Nou priorite, se lakhira. Nou priorite, se al-akhira. E sirtou la, frer an Islam, ser an Islam, konbien letan lib nou ena? Konbien letan lib nou ena? Si Imam Abu Yusuf, lor lili lamor, li pe partaz konesans pou benefisie lezot. Nou, dan sitiasion kouvrefe, lockdown ki nou ete, eski vedir nou asize, nou krwaz lebra, nou atann lamor vinn zwenn nou? Non. Non, nou bizin montre nou enn bann eleman profit. إن الإنسان لفي خسر. إن, dan langaz arab, إن servi pou met lanfaz. الإنسان, ال للاستغراق, vedir li, so signifikasion tou, إنسان dimoun. إن الإنسان, sertennman tou dimoun, لفي خسر. لفي, ena de. Ena lalfabe la, lam, answit ena في. Sa lam la, nou apel sa lam al-muzahlaqa. Li rant dan bann fraz pou met lanfaz li osi. في, dan, خسر, perdision. Pa bliye ki sa ayat la, إن الإنسان لفي خسر, sa ayat la, li enn ayat sou serman. Allah dir, والعصر إن الإنسان لفي خسر. E nou trouve deziem benefis serman, met lanfaz lor المقسم عليه. Donk deza, li deza ena lanfaz parski li sou serman. Answit, Allah koumanse par إن. Answit, ena lam al-muzahlaqa. Trwa lanfaz Allah Taala mete dan sa ayat la pou fer nou konpran vreman ki kalite insan dan perdision. Limanite dan perdision. E frer an Islam, ser an Islam, anou reflesi enn tigit. Anou reflesi enn tigit lor halat ki dimoun pe viv dan sa dounia la. Dan ninport ki laspe. Laspe sosial, dimoun pe vinn egois. Bann valer moral pe disparet. Letan nou get dan nou sosiete, relasion mama, papa, paran, zanfan, relasion misie, madam, ki kantite koup pe separe, ki kantite ladilter ena, ki kantite krim, viol, violans, kokin, e ainsi de suite. Insan pe viv dan perdision. Nou get laspe ekonomik. Nou trouv enn sistem ki pe benefisie bann gro kapital. La, dan period lockdown, get komie kiksoz inn vinn kado. Komie servis inn vinn kado ki, dan letan normal, bese mem pa ti pe kapav bese. Enn sistem ki pe fer bann pov vinn pli pov e bann ris vinn pli ris. Enn sistem ki pe ankouraz konsomasion e prodiksion o detriman lasante dimoun, o detriman lasante later, polision partou, zis pou kapav prodwir pou gagn pli boukou kas. Insan dan perdision. Get lor laspe reliziez. Kouma dimoun inn pe res lwin avek relizion. Dimoun nepli krwar dan Bondie. Enn kiksoz ki pa make sense ditou sa. Dimoun nepli krwar dan Bondie, pourtan inn ariv li. E zot apel zot bann intelektiel, zot nepli krwar dan Bondie. Get ki kiksoz dimoun pe adore otour de nou. Get ki kiksoz dimoun pe adore otour de nou. Get ki kiksoz ki dimoun pe pran kom ilah, kom Bondie otour de nou. Innal insana lafi khusr. Insan vreman dan perdision. Me Allah subhanahu wa ta'ala met enn exsepsion. Illa, illa, exsepte. Koumadir dan Allah Ta'ala ouver enn laport, parski kan Allah Ta'ala dir, "Innal insana lafi khusr", nou santi nou konserne, insan dan perdision. Petet mwa osi mo dan perdision. Allah ouver enn laport. Illa. Illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Enn sel ayat, li rezim rol insan lor later. Illa alladhina amanu, exsepte bann ki ena iman. Ki vedir sa, bann ki ena iman? Iman, se kwa? Iman, esansielman, li konpoze de trwa kiksoz. Iman, se trwa kiksoz ansam, lerla apel li iman. Premie, krwayans dan leker enn dimoun. Se ki enn dimoun krwar dan so leker. Deziem, prononsiasion kalima lor so lalang. Trwaziem, bann aksion ki li fer. Ki li so bann aksion ki so leker fer, lamour, lespwar, lafreyer, oubien bann aksion ki so lekor fer, namaz, roza, hajj, dua, et cetera. Sa se iman. Iman pa vedir zis krwayans, non. E sa se akida bann Murji'a. E danze ki ena ladan, si nou dir iman ena zis krwayans, danze ki ena ladan, se nou negliz bann bon aksion, nou devlop enn konsepsion ki, to kone, pourvi mo ena, mo dir la ilaha illallah, mem mo pa regilie dan namaz, mem mo fer bann pese, pourvi alafin de lazourne mo dir la ilaha illallah, mo enn mizilman. Non. Iman ena aksion, li enn parti integran dan iman. Aster enn dimoun kapav dir, be, Allah Ta'ala dir, "Illa alladhina amanu wa amilu salihat." Amilu, fer bann aksion, as-salihat, bann bon aksion. E nou pou gete, nou pou explike ki vedir bon aksion. Me isi nou pe dir ki dan iman la ena aksion, apre sa, Allah pe dir, bann ki ena iman, li fer bann bon aksion. Me ki vedir sa? Ki vedir sa? Dan langaz arab, ena enn stil ki apel dhikrul khas ba'dal am. Mansionn enn kiksoz spesifik apre ki finn mansionn li an zeneral. E sa, plizier plas dan Koran, Allah Ta'ala fer sa, fer mansionn sa. Par exanp, Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Soura Baqara, li dir, "Qul man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi," dir bann ki finn deklar lennmite avek Allah e so bann anz. Answit, Allah dir apre, "Wa Jibrila wa Mikala." Allah fini dir, bann ki deklar lennmite avek Allah e so bann anz. Dan lemo anz, ena Jibril, ena Mikail. Me selman Allah spesifie sa de non la dan mem ayat pli devan, dhikrul khas, Allah mansionn zot spesifikman apre ki li finn mansionn zot, ba'dal am, apre ki li finn mansionn zot dan so zeneralite. Koumsa mem dan Soura Qadar, "Tanazzalul malaikatu war ruhu." Tanazzalul malaika, bann anz desann. Anz, dan anz ena Jibril alayhis salam. Answit, Allah presiz li, "War ruhu." Ruhu isi se Jibril alayhis salam. E dhikrul khas, Allah finn mansionn li spesifikman, apre ki li finn mansionn li an zeneral. Ki fer sa? Pou montre linportans sa kiksoz ki Allah finn spesifie apre ki li finn mansionn li an zeneral la. Isi osi parey. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Illa alladhina amanu wa amilu salihat." Malgre ki dan iman ena aksion, Allah Ta'ala mansionn aksion, spesifie aksion, pou montre nou valer e linportans fer bon aksion. Zis enn dimoun dir, "Mo ena iman, mo krwar dan Allah, mo krwar dan zour Qiyama," pa sifi. Bizin e valab opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Aster la, amilu salihat. Ki ete amilu salihat? Eski tou aksion ki enn dimoun trouv bon e li pe fer li pou fer Allah plezir, se enn bon aksion? Non. Non. Enn bon aksion, se enn aksion ki Allah kontan. Pa enn aksion ki mwa mo kontan, e mem malgre ki mo pe fer li pou fer Allah plezir. Non. Fodre se enn aksion ki Allah kontan. E ena de kondision ladan. Premie, fodre ki nou pe fer li sinserman pou fer Allah plezir. Deziem, fodre li dapre prinsip di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fodre li dapre lansegnman di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Ladan, pou ki enn dimoun ena iman, premie kiksoz ki li bizin, se lakonesans. Li bizin al aprann. Li al aprann pou li kone ki iman li bizin ena, e li al aprann pou ranforsi iman la. Enn dimoun aprann bizin krwar dan enn sel Allah. Li krwar dan enn sel Allah. Li ador enn sel Allah. Me kan li al konn Allah la, subhanahu wa ta'ala, par so bann non e so bann atribi, la enn lot kalite iman ki li gagne la. So iman devlope, so iman vinn pli for, so kalite iman ogmante. Donk, premie kiksoz, premie rol insan lor later, aprann konsernan din Allah subhanahu wa ta'ala. Aprann konsernan din Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, wa amilu salihat, seki linn aprann la, li met li an pratik. Seki linn aprann la, li met li an pratik. Trwaziem, wa tawasaw bil haqq. Wa tawasaw bil haqq. Tawasaw, li sorti di mo wasiya. Yusi. Tawasaw, li pe montre ki ena de parti. Sakenn pe fer wasiya avek so kamarad. Vedir, an dot mo, sakenn konsey enn a lot lor laverite. Dawa. Ordonn lebien, anpes lemal. Ansegn dimoun. Edik dimoun. Fer formasion avek dimoun. Partaz konesans Lislam, laverite avek dimoun. Sa, wa tawasaw bil haqq. Vedir, ant mizilman. Si mo konn enn kiksoz, mo partaz li avek bann lezot mizilman. Bann lezot mizilman, kan kone, partaz li avek mwa. Vedir, ant mizilman e non-mizilman. Ansegn sa bann non-mizilman la ki ete la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Montre zot bote Lislam se kwa. Fer zot konpran realite Lislam se kwa. E invit zot ver Lislam. Wa tawasaw bil haqq. Katriem, wa tawasaw bis sabr. Wa tawasaw bis sabr. E koopere ant zot, konsey enn a lot pou pran sabar, pou ena lapasians. As-sabr, literalman, se bloke. Sabr, literalman, se bloke. Vedir, kan nou pe dir ena pasians, fer sabar, nou blok nou nafs, nou kontrol nou nafs, pou pa les sa nafs la reazir dan enn fason ki li depler Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa les sa nafs la dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. E normalman, ena trwa sitiasion kot enn mizilman ena sabr. As-sabru fi ta'atillah. As-sabru fi ta'atillah. Ena pasians dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Ki vedir sa? Pou nou obeir Allah, pou enn dimoun li regilie dan namaz, pou enn dimoun li fer tilawat Koran, pou enn dimoun li al fer hajj, li al fer oumra, li donn sadaqa, fodre li ena pasians. Pou li leve pou li al fer namaz. Li kontrol nafs la. Li blok nafs la. Pou nafs la pa reazir dan enn fason pou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, as-sabr vizavi dezobeisans Allah. Li pran pasians, li kontrol so nafs, pou pa les nafs la dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Malgre ki ena nafs ammaratum bis-su, ena nafs ki pou kontan pou, kouma dir, pou insit li pou fer lemal. Pou prezant sa pese la kom enn bon kiksoz, pou fer li kontan pou fer pese. Li, lamem ki li fer sabr, li kontrol so nafs. E trwaziem, as-sabru ala al-adha. Pasians lor bann ditor ki gagne. Pasians lor dekre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Parski, kan enn dimoun, li tawasaw bil haqq, li invit ver lebien, li angaze dan da'wa, li angaze pou fer la ilaha illallah prevalwar, ena boukou reperkision ki vini apre. Boukou reperkision ki vini apre. La, li bizin konn ena pasians. Li bizin konn ena sabr. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ajaban li amril mu'min." Drol lafer d'enn krwayan. Drol. "Inna amrahu kullahu khayr." Tou kiksoz ki ariv li, ena dibien pou li ladan. وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. E sa, li pa pou personn exsepte pou enn krwayan. Hadith riwayat Muslim. Lafer d'enn moumin, li bien drol, li extraordiner. Tou seki ariv li, ena dibien ladan. E sa, li zis pou enn moumin. إن أصابته سراء فشكر فكان خيرا له. Si ariv li enn bon kiksoz, li remersie Allah, ena dibien pou li ladan. وإن أصابته ضراء فصبر فكان خيرا له. Si ariv li enn move kiksoz, enn maler inn frap li, enn so pros inn mor, li'nn afekte par maladi, so biznes pa pe marse, kouvfe, lockdown, travay pa pe marse, li pe perdi kontra. Ariv li enn ضراء، فصبر, li pran pasians, فكان خيرا له, sa ena dibien pou li ladan. Ena dibien pou li ladan. Koumsa mem enn dimoun ki pe fer da'wa. Letan li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li pe fer da'wa, bann la inn dir li manter, bann la inn dir li li fou, bann la inn dir li li pe diviz so kominote, so bann sahaba pe tortire devan li. Malgre sa ki li fer? As-sabr. Lapasians. E sa inn vinn enn dibien pou zot. Allah subhanahu wa ta'ala dir, واصبروا إن الله مع الصابرين. Ena pasians. Fer sabar. Allah avek bann ki pran pasians. Ma'iyatullah. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, li avek bann ki pran pasians. E kan Allah subhanahu wa ta'ala avek enn dimoun, kisannla kapav fer dimoun la ditor? Kisannla kapav fer dimoun la ditor? Allah subhanahu wa ta'ala dir, والله يحب الصابرين. Allah kontan bann ki ena pasians. Aster la, kan eski nou pran pasians? Enn fwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe marse kot enn kabar. Li trouv enn madam. Li trouv enn madam. Madam la pe plore. Enn so pros inn mor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Isbiri, pran pasians." Madam la pa'nn mem gete kisannla pe koz ar li, li dir, "Sot divan mwa ale, ou kone ki difikilte mo ete." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir li trankil, pa'nn dir li nanye, les li trankil, inn ale. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kapav dir li, "Eh, ou kone ar kisannla ou pe koze, ou kone ar kisannla ou pe gagn zafer la." Non, inn les li trankil, inn ale. Letan madam la inn al kone ki se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ti adres li laparol, e li'nn koz dan sa fason la avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lor vites inn al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou prezant so eskiz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li enn zafer. إنما الصبر عند الصدمة الأولى. Lapasians, kan eski lapasians ena valer? Kan premie kout ki nou gagn sa sok la la. Premie kout ki nou gagn sok, la ki bizin pran pasians. Inn gagn nouvel mayet. Nou pros inn mor. Letan gagn nouvel, ki nou fer? Nou kriye, plore, ah, Allah, pena lazistis dan li. Zanfan la inn fini pran so lavi, lot kote ena enn vie bolom, 10 bann ane lor li, pankor pran so lavi. Non. Apre de trwa zour, me ki pou fer? Bizin pran pasians, non? Non, sa se pa as-sabr. Premie kout gagn nouvel lamem la, premie kout lamem, lamem ki nou bizin kontrol nafs la la. Pa dir nanye ki pou dezobeir Allah, pa fer nanye ki pou dezobeir Allah, dezobeir Allah. Wi, plore kapav. Plore, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so ti zanfan ti mor, so larm ti koule. Plore kapav. Me selman, ena so limit. Plore, kriye, desir linz, tap lazou, tap, sa la la non. Premie kout lamem ki bizin ena pasians la. إنما الصبر عند الصدمة الأولى. Ali radiyallahu anhu li dir, الصبر من الإيمان بمنزلة الرأس من الجسد، فإذا ذهب الصبر ذهب الإيمان. Relasion ki pasians ena avek iman, li mem parey kouma nou latet ete lor nou lekor. Imazine si enn dimoun inn sot so latet, inn met dan kwin. Vedir li nepli existe, li mor. Koumsa mem, si inn tir sabr, iman la inn mor. Si pena pasians, pena iman, as-sabr, se latet de iman. Si pena pasians, iman inn mor. Nou get de lexanp. Enn lexanp, enn profet. Deziem lexanp, enn madam ordiner ki pa enn profet. Konbien tan nou pe prevwar ki nou dan sa sitiasion lockdown la. Pou lemoman, bann-la met li 2 semenn. Nou dir ki li pou kontigne. Konbien tan eski ou panse sa lockdown la pou kontigne? Konbien tan enn dimoun kapav soufer avek maladi? Soufer! Lor li, li pa kapav bouze ditou. Konbien tan? Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourah Al-Anbiya, ayat nimero 83, 84. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. E Ayyub alayhi salam. Ayyub alayhi salam, kan li finn apel so Rab, sertennman, mo finn gagn ditor. Ena ditor ki finn frap mwa. وأنت أرحم الراحمين, e twa, to ena boukou pitie. To ena pitie plis ki lezot. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. Nou finn reponn li. Eski kouma Ayyub alayhi salam inn lev so lame, inn dir, "Oh Allah, ena enn maladi inn frap mwa, fer mwa bien," Allah reponn li toutswit? Non. Pourtan, Allah pe dir, "وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر." Nou finn anlev sa ditor ki ena lor li la, "وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين." E nou finn fer li regagn so fami, retourn avek li. Madam, zanfan, e nou finn double bann zanfan ki li ti ena an nonb, enn rahma de nou par e enn rapel pou bann abidin, pou bann serviter d'Allah. Konbien tan Ayyub alayhi salam finn malad? Plizier riwaya. Ena dir 13 an, ena dir 18 an, ena dir 19 an. Allah subhanahu wa ta'ala dan Sourah Sad, li dir, "إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب." Sertennman, nou finn trouv Ayyub alayhi salam صابرا، نعم العبد, kouma enn bon serviter sa. إنه أواب, sertennman, li ti enn serviter ki ti kontan retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. 13 bann ane Ayyub alayhi salam finn malad. Ki linn gagne? Ki Ayyub alayhi salam finn gagne? Ayyub alayhi salam finn gagn maladi lapo e enn maladi dan so vant. Enn maladi ki so lafami net inn kit li, inn ale, inn dezert li. Enn maladi ki so landrwa inn pran li, inn al met li dan lakaz apar. E Ayyub alayhi salam, li ti enn dimoun ki ti bien ris, li ti enn profet d'Allah, li ti bien ris. Dan so rises, linn soulaz bann dimoun pov zot difikilte, linn ed bann orfelin, linn pran kont bann vev. Li ti remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman, أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل. Bann dimoun ki gagn pli boukou tes, tes pli dir. Bann dimoun ki zot tes pli dir, se bann profet, bann ki Allah pli kontan zot. إن الله إذا أحب قوما ابتلاهم. Sertennman, Allah, kan li kontan enn pep, li teste avek li. Personn pa le koste avek li, enn maladi lapo ki provok enn loder. Ale sa, demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman, إنا وجدناه صابرا. Nou finn trouv li enn serviter ki ena pasians. Zame li finn perdi lespwar dan Allah. Zame li finn koz bann kiksoz, oubien li finn fer bann kiksoz ki pou al provok koler Allah subhanahu wa ta'ala. Linn montre li satisfe avek le dekre d'Allah. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala donn li gerizon e fer so lafami retourn avek li. إنا وجدناه صابرا. Nou finn trouv li صابرا. Ziska ki Ayyub alayhi salam inn trouv ki so madam pe bizin al travay kot bann lezot dimoun, al fer khidmat bann lezot dimoun pou li kapav gagn larzan pou vinn swagn Ayyub alayhi salam. Lerla Ayyub alayhi salam, koumadir, nepli kapav dir, "Ya Rab, geri mwa." Allah subhanahu wa ta'ala geri li. Pasians. Sa, إنا وجدناه صابرا. E dan lavi bann profet d'Allah, le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so bann konpagnon, boukou lexanp ena. Nou pran lexanp enn madam. Nou pran lexanp enn madam. Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, le mesaze d'Allah dir, لما كانت الليلة التي أسري بي فيها, dan lanwit ki mo ti fer Isra, أتت علي رائحة طيبة. Mo finn gagn enn bon parfin. Dan bann lezot riwayat, mo finn gagn enn parfin misk. فقلت يا جبريل, mo finn dir, "O Jibril, ما هذه الرائحة الطيبة؟" Sidna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn kontan, dir, "O Jibril, ki sa bon parfin la sa?" فقال, Jibril alayhi salam dir, "هذه رائحة ماشطة ابنة فرعون وأولادها." Li dir, "Sa, se parfin sa servant ki ti pe pegn seve tifi de Faraon e parfin bann zanfan de sa servant la." قال, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "وما شأنها؟" Me ki'nn ariv li sa madam la? Kifer Allah finn onor li dan sa fason ki li pe gagn sa parfin la, li ek so bann zanfan? قال, Jibril alayhi salam dir, "بينا هي تمشط ابنة فرعون ذات يوم." Li dir, enn zour kan li ti pe pegn latet lafi de Faraon, "إذ سقطت المدرة من يديها." Sa pegn la finn tonbe depi dan so lame. فقالت بسم الله. Li dir bismillah, li ramas pegn. فقالت لها ابنة فرعون. Faraon so tifi dir li, "أبي, mo papa?" قالت لا. Li dir, "Non, pa to papa." "Non, pa to papa. Mo Rab, selwi ki finn kre mwa, selwi ki pran mwa kont, selwi ki donn mwa nesesite, selwi ki propriyeter sa." قالت أخبره بذلك. Tifi la dir li, "Mo al dir mo papa?" قالت نعم. Madam la dir li, "Ale, al dir." فأخبرته فدعاها فقال. Tifi la al dir Faraon, sa servant la, inn ariv tel zafer, li dir ki so Rab se Allah e to Rab se Allah. Faraon finn apel li. يا فلانة, o intel, وإن لك ربا غيري, eski to ena kit Rab apart mwa? قالت نعم. ربي وربك الله, mo Rab e to Rab se Allah. Madam la pe gagn zafer avek Faraon, pli gran tiran. Madam la pe gagn zafer avek selwi ki finn proklam limem Bondie. Madam la pe gagn zafer avek enn kriminel inzis ki pena okenn pitie dan so leker, kan li finn donn lord pou touy bann zanfan, bann garson de Bani Israil. Touy zot enn lane, enn lane lezot vivan. Ar sa kalite dimoun la, ki madam la pe dir, "ربي وربك الله." Mo Rab e to Rab se Allah. فأمر ببقرة من نحاس فأحميت. Faraon finn donn lord pou amenn enn gran resipian an kwiv e sof li. Ena dir met delwil ladan sofe, ena dir met delo ladan sofe. An verite, inn met enn kiksoz ladan, inn sof li, inn bouyant li. ثم أمر بها أن تلقى هي وأولادها فيها. Answit, li finn donn lord pou zet madam la ek so bann zanfan dan sa resipian la. قالت له, madam la dir li, ki enn mama la, enn mama sa. Enn mama, li trouv so zanfan pe tonbe, avan zanfan la gagn dimal, mama la fini kriye. Enn mama, li trouv sa gran resipian ki ena delwil bwi. Faraon, li kone enn gran kriminel inzis ki pena okenn raham, pe donn lord pou pran madam la ek so bann zanfan pou zet ladan, kifer? Parski madam la pe dir, "ربي وربك الله", mo Rab ek to Rab se Allah. Mama la ki dir Faraon? Mama la ki dir Faraon? Lexanp pasians, lexanp de pasians, ala lexanp de pasians. Madam la dir Faraon, "إن لي إليك حاجة." Mo bizin enn servis avek twa. قال وما حاجتك؟ Ki servis to pe rode? قال أحب أن تجمع عظامي وعظام ولدي في ثوب واحد وتدفننا. Mo ti a kontan ki, kan nou fini mor, pran mo lezo ek lezo mo bann zanfan, met li dan enn sel latwal pou to al anter li. قال ذلك لك علينا من الحق. Faraon dir li, "Sa enn drwa ki to ena lor nou, mo pou exos sa swe la." قال فأمر بأولادها. Faraon inn koumans pran bann zanfan la, enn par enn. فألقوا بين يديها واحدا واحدا. Ena bann lezot riwaya ki dekrir sa, a sak fwa ki pran enn zanfan, sa madam la met li dan sa resipian delwil bwi la, pa mor toutswit, sa madam la pe trouv so zanfan kouma pe soufer ladan. Faraon dir li, "Kisannla to Rab?" Madam la dir avek Faraon, "ربي وربك الله." Mo Rab ek to Rab se Allah. Sabr, pasians. Sa lexanp de sabr, sa lexanp de istiqama, tini ferm lor laverite. Enn madam. Enn par enn so bann zanfan, inn rant dan sa resipian la, إلى أن انتهى ذلك إلى صبي لها مرضع, ziska ki inn ariv so dernie zanfan, enn ti baba, ki li ti ankor pe alet li, وكأنها تقاعست من أجله. Koumadir sa ler la, madam la, akoz sa zanfan la, inn gagn, koumadir sa ler la, li dir, "O Faraon," dan so lespri, "O Faraon, be pa fer nanye, to mo Rab." Inn ezite dan sa ler la. Allah subhanahu wa ta'ala, depi lor setiem lesiel, fer sa zanfan la koze. قال يا أمة, zanfan la dir, "O mo mama, اقتحمي, tini ferm, فإن عذاب الدنيا أهون من عذاب الآخرة." O mo mama, tini ferm, parski sertennman pinision dounia li inkonparab a pinision axirat. Li tro fasil konpare a pinision axirat. Li pa vo nanye konpare a pinision axirat. فاقتحمت, madam la inn tini ferm, Faraon inn touy sa madam. Sabr. Rezilta, dan barzakh, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer Isra ek Mi'raj, li gagn parfin de sa mama la ek so bann zanfan. As-sabr, lapasians. Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, تكلم أربعة صغار, kat zanfan ki finn, kat ti baba ki finn koze, Isa ibn Maryam alayhi salam, Isa alayhi salam, kan li ti ankor ti baba, وصاحب جريج, Jurayj, listwar d'enn dimoun dan Bani Israil ki bann la ti akiz li de zina, e sa madam ki ti gagn sa zanfan la, ti baba la ti koze, ti dir pa Jurayj ki ti, pardon, pa Jurayj ki ti fer zina avek so mama, e Mashita ibnati Firaun, e sa servant ki ti pey, sa servant de Faraon. Donk sa soura la, an rezime, sa soura la montre nou kat rol prinsipal insan lor later. Aprann konsernan din Allah, premie etap de aprann se, premie etap de iman se aprann, met li an pratik, partaz li e pran pasians. Samem kat rol insan lor later. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, pou termine, li dir, فإنه سبحانه قسم نوع الإنسان فيها قسمين. Allah Taala finn diviz insan dan sa soura la an de. خاسرا ورابحا. Bann ki dan perdision e bann ki pe gagne. فالرابح, bann ki pe gagne, من نصح نفسه بالإيمان والعمل الصالح, selwi ki sinser anver limem par iman e bon aksion. ونصح الخلق بالوصية بالحق. E selwi ki sinser anver lezot par konsey zot lor laverite. المتضمنة لتعليمه وإرشاده, ki vedir ansegn laverite, gid ver laverite. والوصية بالصبر المتضمنة لصبره هو أيضا, e konsey lezot pou pran pasians, ki vedir li osi, li bizin pran pasians. Frer an Islam, ser an Islam, sa soura la, tipti lor kantite ayat, me gran e profon dan signifikasion. Li inportan ki nou reflesi ankor, nou rant an profonder dan sa soura la, pou nou konpran nou rol exakteman lor later se kwa, nou priorite lor later se kwa, fason ki nou get dounia la mem, kouma nou bizin modele sa fason la, e nou konpran akida enn vre mizilman, kouma li bizin ete. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li gid nou pou kontign aprann so din, ki Allah donn nou konpreansion dan din, ki Allah gid nou pou met an pratik seki nou pe aprann, ki Allah protez nou e nou lafami kont sa bann ditor la, sa bann maladi la. جزاكم الله خيرا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Inshallah, 5 er, leson sira par nou frer Abu Bakr Siddiq.